Oh, percuma. Kowe kenapa tidak mau? Kowe jangan memikirkan itu rakyat. Benar-benar. Kebun ayah dirampok. Centeng, hajar. Waduh, Waduh. Aduh, kaki gua. Aduh, kaki gua. Aduh. What? Siapa yang ngerampok Demang? Berani-beraninya dia merampok Demang Company. Si Bagong, Menir. Oh, Ve, kowe ada di mari rupanya. Kowe punya lahan di sini banyak sekali, Ve. Cukup ini kampung Robengek punya lahan begitu sangat banyak. Apakah kowe sudah pernah masuk upeti ke Belanda? Masalah upeti udah owe atul sama ulang-ulang owe. Tuang Menil nggak usah khawatir. Oh, good, good. Itu baru orang yang terpercaya sama company, ha? Bagus itu. Ah, begini, Pe. Sekarang Owe mau ajak lo untuk gabung sama company. Masalah pembayaran-pembayaran itu orang kampung nggak usah dipikirin. Masalah itu semua kebun lahan kagak usah dipikirin. Masalah upeti juga tidak usah dipikirin. Yang penting lo ngikut kerjasama sama company. Kalau kowe mau masuk kerjasama sama company, hidup kowe bakal aman, Pe. Wah, betul begitu, Cinteng? Betul. Wah, ah, ah, ah. Iya, maksud tuang Menil kerjasamanya buat apa? Oe belum paham. Kowe jangan terlalu memikirkan itu, Pe. Nanti kowe juga bakal paham apa yang company mau sama kowe. Pokoknya, kalau kowe mau bergabung atau kerjasama sama company, hidup kowe bakal aman. Kalau masalah petani-petani di sekitaran, oe mau aja. Tapi masalah nekeng masyarakat, oe nggak mau. What? Oh, percuma. Kowe kenapa tidak mau? Kowe jangan memikirkan itu rakyat. Kowe pikirkan diri sendiri untuk mencari keamanan. Kalau kowe tidak mau bergabung sama itu company, kowe bakal susah nanti. Jangan macam-macam sama company, Pe. Haiya, jangan tuang Menil. Hidup oe udah tenang sama masyarakat sini. Oe nggak mau tuang Menil. Oh, jadi kowe keras kepala sama company, Pe. Sekarang kowe pikir-pikir dulu untuk mau gabung sama company. Cinteng? Iya. Yuk, mari kita berangkat. Haiya, oe jadi pusing ah. Oe serba salah. Woi! Oh, jadi lu congkoknya ya yang sering ngambilin kelapa majikan gua. Waduh, ini anak nyari mati sama gua lu. Ai, Berani-beranian lu. Tahu nggak lu itu punya siapa? Di, ini mah setahu gua punya Allah. Ye, nyautin amat lu. Gua juga tahu itu punya Allah. Tapi perentaranya majikan gua. Berani-beranian lu. Gua tebas pala lu, lu putus lu. Buset, main tebas-tebas saya. Lu kira pala ayam? Ih, atau lagian juga majikan lu gua ngambil nggak sampai sekilo. Ih, Ini anak kalau dibilangin jawab-jawab aja lu. Sekilo-sekilo, lu kira gula Jawa sekilo. Lu tahu nggak? Gara-gara lu tuh dicolongin mulu kelapa, gaji gua dipotong sama majikan gua. Ai, si abang marah-marah. Gua bukan marah-marah. Lu yang ngeloncong, ngambil kelapa majikan gua. Kalau dibilangin lu, Ih, atuh kagak boleh ngambil mah. Oh, dono, yang di Sompangan boleh nggak? Sama, punya majikan gua. Nih anak bandel. Yang ono? Sama. Ih, emang lu anak siapa lu bandel amat? Siapa nama lu? Ji, em belum kenal. Belum. Kenalan dulu dah. Siapa nama lu? Bagong. Ih, bandel lu. Udah sana. Pergi gak lu? Gua pukul deh. Di. Ngapa, Bang? Ih, pan sempoyongan. Aduh, aduh, aduh tangan gua. Aduh, semboyongan, semboyongan. Pala lu otek. Tangan gua sakit deh. Aduh, aduh, Ih, aduh. tangannya nggak apa-apa. Aduh, Lihat. Aduh, awas. Aduh, sakit aduh. Aduh, awas lu ya. Gua biar majikan gua lu. Awas lu. Ai, ngapa itu orang? Ih, nunggu naik kelapa lagi. Aduh. Aduh. Ih, lu kenapa? Datang-datang beringi. Mau kasbon lu? Aduh. Kasbon lagi. Duit kita yang kemarin belum habis no gajian. Aduh. Nih, nggak ngeliat nih kremeng kita. Aduh. Pada keriting begini, aduh. Setahu gua mah tangan lu udah keriting. Itu lu bekas apa emang? Tadi no kita, aduh, ngadu sama orang di kebun. Dia mau ngambil kelapa, buset, kita pukul dia nangkis, jago jasa. Aduh. Waduh, maling. Di kebun gua ada maling. Heeh, ada maling kebun kita. Aduh. Ini saya kalau kurang-kurang jago, nggak tahu udah nyawa kita kemana nyampenya. Aduh, untung tangan doang nih. Aduh, pada bekatan kita. Sakit. Utat atit lu. Lu gua comot dari perguruan tinggi buat ngejaga tanah gua. Maling segitu lu tembele lu. Emang malingnya siapa? Aduh. Tadi siapa ya namanya? Tadi kita sempat kenalan itu sama dia, sempat salaman juga itu. Namanya siapa ya? Aduh, si Bagong. Si Bagong? Yang cucunya Haji Dulo? Dia makan nggak punya bapak, nggak punya emak. Masa lu kalah sama anak yatim? Tembele amat lu. Atuh jangan mentang-mentang anak yatim. Buset, atuh lihat ilmunya orang mah. Ih, main anak yatim aja. Demang juga sama anak yatim. Waduh, kalau begini nih, Riman, nggak beres nih. Udah nggak bapaknya dulu, sekarang anaknya. Udah, anterin gua, kasih Bagong, ayo. Aduh. Nah, alhamdulillah dapat satu. Lumayan. Atuh juga engkong gua seneng ini mah. Tuan Demang, Tuan Demang. Aduh. Apa lu jejempretan aja? No, orangnya no. No, malingnya. Waduh, iya itu. Ayo. Berhenti. Lu yang namanya si Bagong. Lah, iya, Cang. Emang apa? Encang, encang. Kapan kawin sama ence lu? Lah, terus saya manggil apa, Cang? Encang lagi, encang lagi. Emang lu kagak tahu kalau gue Tuan Demang yang baru diangkat 2 hari sama Kompeni. Ngomong-ngomong kayak itu kelapa yang di kebun gua kayak lu ambil ya. Ji, boleh ngambil no. Di sono. Waduh, centeng. Ini berarti yang di kebun gua. Ji, kagak. Kagak, kagak. Centeng, hajar. Waduh. Waduh, aduh, kaki gua. Aduh, kaki gua, aduh. Aduh, Waduh, kenapa dia, Bang? Aduh, kaki gua ini mah. Aduh, pantangan ini mah. Kenapa dia, Bang? Aduh, bawa gua ke Menir dah, aduh, ayo. Yaudah, ayo. Ayo, Ayo, udah. Aduh. Ayo, gendong. Aduh, Ayo, gendong. Aduh. Perasaan ada yang salah dah. Apaan yang salah? Aduh, lu sih, centeng. Kaki gua yang sakit. Kenapa lu yang gua gemblok? Lupa. Ada ke gua yang digemblok? Yaudah, ayo. Aduh. Cinceng, Siap, Menir. ini lahan punya Simpe sangat luar biasa. Banyak sekali. Benar, Tuan Menir. Ini lahan sangat luas sekali. Kalau jadi milik company, Tuan Menir pasti senang. Atuh pugai Menir. Buset, ini lahan sangat luas jasa ini. Atuh kalau ini milik company, buset, atuh ke kita-kita. Seneng. Buset, udah ayo. Kita balik lagi aja ke Simpe. Kalau itu Simpe kagak mau. Nih, centeng. Urusannya. Hah? Good. Ini baru centeng kowe, ha? Kowe berdua, kalau ini wilayah punya company semua, bakal naik jabatan kowe berdua. Aduh, waduh, centeng kaki gue ini. Waduh. Ih, lewer jasa. Ih, ampun dah. No. Ada Menir, no. Ada Mana? Menir, no. No, Aduh. Apa sukanya, no. Udah, Centeng, no. iya benar. Udah. Aduh, kita laporan ayo. Aduh. Menir, Aduh. Menir, tolongin Menir, demang saya Menir. Hei, Cinteng, Kenapa itu si Demang? Kakinya bisa diangkat-angkat seperti itu. Ini Menir, di kebun kita ada maling, ada rampok. What? Popocong. Di wilayah ini sudah ada perampok lagi, ha? Wilayah company. Cinteng, gimana urusannya ada perampok di wilayah company? Yang bener lu, Riman. Jangan galak-galak company lu. Je, di mana ada rampok? Hah? Beneran, Sarman. Lu nggak percaya amat lu sama gua. Tuh lihat tuh kremeng gua pada bengkak tuh, pada merah. Aduh, tuh lihat tuh Demang gua tuh. Kakinya sampai cantengan. Lu nggak percaya lu? Apa benar itu Demang? Gua dirampok? Benar, benar. Kebun ayah dirampok. What? Siapa yang ngerampok Demang? Berani-beraninya dia ngerampok Demang Company. Dasar kurang ngajar itu orang. Yang rampok si Bagong, Menir. What? What Bagong? Bukan Wat Bagong, Menir. Si Bagong. Oh, si Bagong. Jawara mana itu si Bagong? Berani-berani mau ngerampok kawasan wilayah company. Cucunya Haji Dulo, Menir. What? Cucunya Haji Dulo. Kemarin si Rombeng, sekarang si Bagong. Cari masalah lagi sama company, ha? Udah Menir. Kalau begitu, kita sikat itu orang. Itu yang namanya si Bagong. Good. Cinceng, Demang, antar saya ke sana. Ke si Bagong, si perampok itu. Ayo berangkat. Ayo, Menir. Aduh.